OK, mes amis, on va jouer le blues. On va le faire dans la clé de La. Voici le 1, le 4 qui est là, le 7e et le 5e. I, c'est là. A7, D7, E7, E7. OK? Bon, voici le patron. Je vais juste jouer. On joue deux mesures. Ben en fait, une mesure de 1. Dans ce cas-là, je vais jouer le quick D, le quick 4. C'est pas chaque fois que tu fais, dans tous les cas qu'on fait ça. Mais je vais le faire juste pour te démontrer. Sur 1, 4, 1 pour deux mesures. 4 pour une autre deux mesures. 1 pour 2. 5 pour 1. 4 pour 1, 1, 5. Je vais le faire. Et juste pour dire, en anglais, on dit que we're playing the lumps. Ça, c'est the lumps. OK, je vais jouer ça avec les lumps, là. Puis sur A, c'est ça. Sur Ré ou D, Mi. C'est ça, ok? On y va. 2, 3, 4. 1, 4. 1, 4. 1, 5, 4. On se répète pour toujours. Naturellement, on peut le faire dans toutes les clés. J'aurais pu commencer, mettons, en mi bémol. Jouer les blues dans toutes sortes de styles, un style plutôt jazz. Il y a aussi des blues mineurs, mettons, on pourrait toujours jouer quatre mineurs, un mineur, un ré. C'est le 4, 1. Souvent le 5 va être un 7e. 4 mineurs, 1 mineur. Voilà le patron du blues.